Nyob zoo kwv tij Hmoob na, ntawm no yog lub pas dej ntsuab uas nyob puag saum ib nta roob na, puag saum taw tsua los na. Lub caij no twb lub plaub hlis lawm dej tsis qhuav na, dej tseem tob npaum no. Tus twm da dej tod phwj nkaus caj dab na, loj heev na. Qhov no mas txog kiag ntawm qhov pom no ploj ntais hauv mas tob heev na, tseem siab tob yam no puag yam no pem ub los na. Peb tuaj txog saum ib nta roob hauv no na. Kho siab dhau plaws, lub pas dej no mas nyob tau 40 tawm xyoo los thaum khiav los nyob teb chaws Nplog no na. Pas dej tob heev na, saib na. Tej chaw no mas zoo nkauj zoo nkauj du lug xwb na. Lawv tso nyuj tso twm tej, ua cas ho muaj tej pas dej no nyob no tiag, nej nrog xav thiab na. Nej sim saib saib ua cas ho muaj tej pas dej puag saum tej toj roob no ha. Siab dhau plaws lawm tej roob no. Kho siab dhau plaws na. No pas dej ntsuab na lub no na. Tej no mas du kawg, du lug nyob tej no na. Muaj tej qab ntoo pob zeb nyob tom no, xa npais tshaj na. Tej no mas tob li tob puag hauv xwb na. Cas ho muaj dej tau thiab xyov lawm.